Maqkuv yawhuiq 10. Khoernar, jawrduq khoertsanr nae Yeqsur dov-ir-awr, Yurdav mirkhanq-anr ir-awr, Yawrdaq lawrbaq tsaev-euq mae. Tsawrhaq armaf mafma aqyawf jawrgar uiqle-awr, aqyawf aqmyanmyan maeq-eu lof-aer aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Paqliqsaer tiqpav na deuq aqyawf jawrgar lar-awr, aqyawf-anr lanrju khmr mawf-eu mirnae, heulof-aer narhaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq miqzaq khof nar, zanrdawq khofdawq-anr banq ta lor. Yeqsur aer-eu, Morseq nae nawmaf-anr biftaq-euq zanrdawq khofdawq aq jov-aer jav ta. Aqyawfmaf aer-eu, Miqzaq khof-eu sanqbof tiqdzae bof ghaq nar, yawqha-euq miqzaq-anr khof-awr bighof ir nya mae laer, Morseq nae aertaq-euq jav mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf nuima ghanrdui dui-awr, maqmaeq maqtsov par nya-eu mirnae, nawmaf gharduq Morseq nae zanrdawq khofdawq khoerdawq boftaq yaf-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer mq bae mir bae bae ngae nae, tsawrhaqzaq-anr khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq bae-euq mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoer baqdanae, khaqdzerzaq-aq, yawqha-euq aqda aqma-anr ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer daef taf-euq lafkhoer, nyiq ghaq tiqshiq tiqshaq taef-aer yapyeuf lar mae laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqnyaf-aq, nyiq ghaq maqpar ngeur mae. Tiqshiq tiqshaq taef mae. Miqyaer nae yurjoer taq-euq gar, tsawrhaqzaq maqya lav ghawq-a. Aqyawfmaf irkanr-anr ghofkeuv-ir ngae, zaqlanr deuq Yeqsur-anr garkawv khoer narhaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq miqzaq-anr khof-awr, yawqghaq yawq sheuqpar nar, yawqha-euq miqzaq-anr banq-eu jeq mr-euq mae. Khoerlof-aer durni, zaqmiqzaq tiq ghaq yawqha-euq khaqdzerzaq-anr khof-awr, yawqghaq yawq-anr danqdzaq par-ir nar, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr banq-eu jeq mr-euq mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq Yeqsur nae aqlaf bi bafdav-eu gharduq zaq yawnyir deuq sheuq-awr Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Aerkhawf, zaq sheuq ha lar-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr zaqlanr deuq nae daeq-eu mae. Khoerlof-aer daeq gar Yeqsur yamawr ngae, nuima paerlar-awr, zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Zaqdeuq-anr maq lavcoeq ni ngar jawrgar bilar-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer Mirkhanq-aq, aqyawfmaf lof-aer ghae-eu deuq-anr of-eu mae. Zaq yawnyir tiq ghaq lof-aer Miqyaer Mirkhanq-anr maq hageuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, khoergar maqya urler-ar laer, nawmaf-anr ngar marjawv ni aer-eu ma. Khoernar, zaq yawnyir khoerdeuq-anr aqyawf ciq-awr, aqyawfmaf khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-euq mae. Yeqsur garma dov-ir-eu laer luv-ir ngae, tsawrhaq tiq ghaq caevghae laf-awr, aqyawf-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr aer-eu, Muiq-eu saqlaq-or, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zanya ni, ngar aqgeu jeq yamr ta. Yeqsur aer-eu, Aqjeq mirnae nawr ngaq-anr muiq-eu ghaq laer kur te. Miqyaer maqngeur nar, yawmuiq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Zanrdawq khofdawq heudeuq-anr nawr siqnya mae. Tsawrhaq taqsaef, aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr taqbanq taqmuv, smrkhoeq taqkhoeq, aqcawq garkawv maqngeur gar keuvni sarkir taqkamq, jaqmyawf taqmyawf, yawqha-euq aqda aqma-anr yawzeu baw-awq laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, zanrdawq khofdawq heudeuq dawqtawvluf-anr nyir ngae nae ngar narhaq geuf-eu ma. Yeqsur aqyawf-anr ghawqshaq haw gaq-awr aer-eu, Nawr tiqjeq loq nga siq. Nawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf anq-ir-awr, anqza-euq pyur khoer shaqzaq zanqzaq deuq-anr bif-awq. Mq khoertav nawq-euq pyurshuir myawqganq javlar taef-a. Khoernar, ghof khof lar-awr ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq. Dawq khoerdawq-anr tsawrhaq khoerghaq yagaq ngae, myavpyawq nyoeq-ir-awr, nuima maqsar ni ghof-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf smrmuiq muiqdui dui-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq jawr paw ciqpyawr-awr aer-eu, Smrmuiq smrbaw deuq, Miqyaer Mirkhanq-anr urler-eu arnavni shaq-eu nga. Dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, zaqlanr deuq tsovler jir-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur paraer-eu, Ngaq-euq zaqdeuq-or, Miqyaer Mirkhanq-anr urler-eu arnavni shaq-eu nga. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq Miqyaer Mirkhanq-anr urler-eu-aq, lawtaw tiq mawr aqghawq ghawq naq-anr urler-eu navmaqtser khavdzaeq-eu mae. Dawq khoerdawq-anr aqyawfmaf zanqdui dui ler-awr, tiq ghaq tirghaq aer-eu, Tov-aer ngeur nar, kakhof-eu jeq-anr zanya-eu tsawrhaq aqsurghaq jawr nmr. Yeqsur aqyawfmaf-anr hawtsov-awr aernaeq-eu, Heu-aq, tsawrhaqzaq janrnya-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer janrnya mae. Miqyaer maqjanrnya-eu tiqjeq-iq maqbaw-a. Khoerngae, Beqtuvluv dawq ngaeqlar-awr aer-eu, Hawsher. Ngamaf kharjav-eu yawqjeq navluf byaerdzae yaf jir-awr, nawq-euq maeqnan caw tae lar-euq maqngeur nga lor. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr marjawvni heulof-aer aer-eu ma. Ngaq-euq gharduq hawr-eu Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq gharduq, yawqha-euq nymr, maernmr, dmrma, aqda, aqma, aqbur aqli, myawqdanq yardanq, heudeuq-anr byaerdzae yaf-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Nymq-mr daefluf-eu heuzir lafkhoer, nymr, maernmr, dmrma, aqma, aqbur aqli, myawqdanq yardanq heudeuq tiq yar bymr parya khof taef-a. Khoernaeq-aer tiqkawv lof-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr khawf yadaq taef-a. Aqkar karzir lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za taef-a. Aerkhawf, nymq-mr aqcawq-euq maeqhu jawrluf-eu tsawrhaq ghawqmyani aqcawq-euq maeqnan yajawr-awr, nymq-mr aqcawq-euq maeqnan jawrluf-eu tsawrhaq ghawqmyani aqcawq-euq maeqhu yajawr taef-a. Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-eu laer garpaer leluf-eu mae. Yeqsur maeqhu paw can-awr, jeqnan paw canluf-eu zaqlanr deuq-aq, khanqlanr lanr-aer caw tae luf-eu mae. Narkhan paw canluf-eu tsawrhaq deuq-aq, guv-eu mae. Zaqlanr deuq-anr Yeqsur tiqpov par sheuqceuv ghae-awr, aqyawf-euq khoertav keuvle-eu laer ghae-eu jeq dzawrnaeq-euq mae. Narhaq sher. Aqduimaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr leluf-eu ma. Khoergar, Tsawrhaq-euq Zaqmar-anr pirma aqyuif deuq hawr-eu Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq-euq aqlaf lafkhoer aqcawq anaeq-awr, aqyawf yashir ni aqyawfmaf yarkhaq dar taef-a. Khoernar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu aqcawq tsawrjeuq-euq laf-anr anaeq taef-a. Aqcawq tsawrjeuq nae aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer bi aer nuir gha-awr, duqkhaq bi khadav-awr, yanqcav nae bi juif-awr bisaef taef-a. Aerkhawf, smq nan byanlar nar, Miqyaer aqyawf-anr parbi ghofdaef lar taef-a. Khoernar, Zeqbeqdaer-euq aqli Yaqkov hawr-eu Yorhaq aqnyaf nmr Yeqsur jawrgar lar-awr aer-eu, Saqlaq-or, nganyaf nmr gharduq nawq nae heulof-aer bi janrnaeq mawf nya-a. Yeqsur aqnyaf nmr-anr aernaeq-eu, Nawnyaf nmr gharduq aqjeq bi janrnaeq mawf-eu nya. Aqnyaf nmr aer-eu, Yawshaef khanqsaer huiq-eu mirkhanq lafkhoer, nawq-euq dzeuqdzaq nuirmanq khoertav nawr nuir ngae, nganyaf nmr-anr nawq-euq armar paw tiq ghaq hawr-eu arcar paw tiq ghaq bi nuir laf. Aqnyaf nmr-anr Yeqsur aer-eu, Nawnyaf nmr sharluf-eu jeq-anr nawnyaf nmr maqsiq nya-a. Ngar yadawr-eu shaqzanq naf-euq khmqmaq-anr nawnyaf nmr dawrcoer ma lor. Ngar bartirsaq kamq-eu jeq-anr nawnyaf nmr kamq coer ma lor. Aqnyaf nmr aer-eu, Kamq coer ma. Yeqsur aer-eu, Ngar yadawr-eu khmqmaq-anr nawnyaf nmr aqdir aqmar dawr-awr, ngaq nae bartirsaq kamq-eu jeq nawnyaf nmr aqdir aqmar kamq taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq armar paw hawr-eu arcar paw bi nuir-eu tsawrhaq-anr ngar tsergeuf-eu aqkawq-aq maqjav. Nuirduq khoerdeuq-aq, Miqyaer nae bi nuir-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq deuq gharduq mae. Khoerlof-aer aer gar zaqlanr nuideuq 10 ghaq yagaq ngae, Yaqkov hawr-eu Yorhaq aqnyaf nmr-anr nuima paer-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr Yeqsur kuruiq-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq-euq sanqpaq sanqma deuq-aq, mirkhanqzaq deuq-euq khoertav zuiv-eu baoq jav-awr, aqyuif aqtsu geuf-awr uvlanr-eu deuq khawf, yawqha khar noeq-eu lof-aer uvlanr nya-eu baoq tiqbyan jav mae. Aerkhawf, nawmaf khoerlof-aer maqya geuf-a. Nawmaf lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqmawf manrmawf-eu ghaq-aq, aqcawq-euq myawqkhaer yaghov taef-a. Nawmaf lafkhoer aqcawq maeqhu jawrmawf-eu ghaq-aq, aqcawq-euq zaqkhav yageuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Tsawrhaq-euq Zaqmar khawf, aqcawq nae bimr cu-eu laer oe-euq maqngeur-a. Aqcawq gharduq mrle-euq uqtaf, tsawrhaq ghawqmyani-anr kakhof-eu gharduq shirdan-eu laer oe-euq mae. Aqyawfmaf Yeqlirkor meuq-anr irkeuv-euq mae. Khoernar, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq tsawrhaq armaf mafma naeq-aer, Yeqlirkor meuq-anr nae pavdov irluf ngae, Tirmaer-euq aqli pyeuf-eu Baqtirmaer laer myanr-euq myavbaef baef-eu hawqshar shar-eu tsawrhaq tiq ghaq garma gardzer nuirluf-eu mae. Khoergar irluf-eu khoerghaq Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur pyeuf-eu garkawv aqyawf yagaq ngae, aqyawf gur-awr aer-eu, Daqbir-euq Zaqmar Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Aqcawq ghawqmyani aqyawf-anr daeq-awr ciqcurni jawr-awq laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf maqnarhaq ni yawbae navmaqtser par gur khavlar-awr aer-eu, Daqbir-euq Zaqmar-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Khoerngae, Yeqsur naqler-awr, Aqyawf-anr kurlaf-awq laer aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf myavbaef khoerghaq-anr kur-awr aernaeq-eu, Laqkhaq caer tarni tur-awq. Aqyawf nawq-anr kurluf nga. Tsawrhaq khoerghaq paerkhanq bidzae-awr tsawqtur-awr Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq gharduq ngar aqjeq bi janrnaeq mawf-eu nya. Myavbaef khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, ngaq-euq myavnuiv mawrlarni bi janrnaeq mawf mir-a. Yeqsur aer-eu, Ghof-ir-awq. Nawq-euq jan-eu nuima nae nawq-anr bi taqler-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq tiqpov taef-aer myavnuiv mawrlar-awr, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae.